Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду, махкахошка. Тахана со лерина ву нохчийн гуламан оргкомитето шаьш бина сацам шуьга дӀабовзийта. И сацам бина бу оцу гуламийн цӀарах хьокъехь. ТӀаккха вайна ма-хаъара, оцу гуламийн цӀе масийтта кепара йоккхуш яра. Делахь иза баш маьӀне хӀума а дацара соьга хаьттича, хӀунда аьлча коьртаниг оцу гуламийн чулацам бу, и чулацам вай дӀабовзийтина а бара. Делахь тахана вай чолхаяьлла юкъаметтигаш йолуша, цунах цхьа дийцаре а дуьллуш, цунах къовсам а хуьлуш, цунах цига вогӀун волчеран дог-ойла юха а тухуш хӀума хилча, нисса цхьана цӀар тӀехь догӀуна, билгал а йоккхуш, сацам а беш, и дӀабовзийтар бу аьлла, иштта гулбелла вай оцу еш йолчу гуламийн оргкомитетан декъашхоша сацам бина, тахана и сацам шуна дӀабовзийта ас, Дала мукъалахь. ТӀаккха хӀинца тидаме хилийша, оргкомитето нохчийн гуламан сацам бина оцу гуламийн цӀе «Чеченский съезд по преодолению национального кризиса» хир ю аьлла. ХӀокхул тӀаьхьа йозанашкахьа багахь олуш ерг и цхьа цӀе бен нийса хир яц шуна, кхин йолу цӀераш цунна йогӀуш ерш нийса хир яц шуна. ТӀаккха ша и цӀераш дуккха а йолуша, и хӀума муха нисделира аьлча, соьга 7-8 шо хьалха догӀуна, Ибби Шайх бохуш ву, вай пачхьалкх йолуш, цунна коьртехь, цунна юьхьигехь лаьттина а волуш, Зелимхерий церан накъост хилла а волуш, цо хьахийра иштта, национальный съезд езара вай, общенациональный аьлла. Ас элира, вай къам цӀахь ду национальный, цунах хуьлийла дац, съезд сторонников независимости нийса хир дара аьлла. Юха тӀаьхьа ойла йира аса, иза ала йиш яц, хӀунда аьлча тӀаккха сторонники зависимости бу бохург санна а нислур ду иза. ТӀаккха иштта со оха дийцина доцург, дуккха нехан и хабарш багахь дуьйцуш, и проект обсуждать деш, хьалха дуьйна сингаттам хилла, наха дийцаре дехкина хӀума долу дела, цӀераш бес-бесара цунна яьхна а йолу дела, тӀаккха дуккха цхьа хӀума дийцича багадоьрзий хуьлу, иштта ларамаза цхьа цӀе йоккхуш, кхин цӀе йоккхуш, масийтта цӀе йоккхуш йолуш оцу съездана вай тахана. ХӀинца йийр ю аьлла, уже хӀара, уже реализовать де герга яхана араяккхина проект ю, хӀокху тӀаьхьара масийтта баттахь догӀуна. Иштта нисделлера и хӀума догӀуна. ТӀаккха и терминологический беспредел дӀа а йоккхуш, тхо вовшахкхетта, дага а девлла, оха сацам бина, ас ма-аллара, кхин цкъа а шуна тидаме лацийта билгал йоккху и цӀе, Чеченский съезд по преодолению национального кризиса. Иштта и ду шуна официальный цуьнан цӀе, и ю шуна, Дала мукъалахь, хӀокхул тӀаьхьа. Цу тӀехь оцу оргкомитете хилла баьлла сацам бу. Сайн тӀе ма-диллара, АллахӀ Дела теш волуша, ас хӀара шуьга дӀа а кхачийна, ладогӀарна шуна Дела реза а хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.